Rajasagolar update. Pani bari jeyegoi prosur. Ekta ekta dube jalloi. Bridge-un ittun. Iyen ekkan nuo boat. Suru guri toyon. Iye do boat durot elo. Bas-soman, iye, bas ekke baji baji age. Obosta harap. Prai 20 din olo. Dorkar, sotorko thana dorkar. Ekkene haron hoyek din olo, 2-3 din olo hi hoide be jor der. Madi norom oi jeyegoi, landslide obar sombhabona, bhumi dhos obar sombhabona, par bangibar mane hi hoide donga ojoribar, donga bangibar hi hoide sombhabona age. Tumi ja ja doge tumi dole guri sotorko guri thago. Temon dole guri nei. Ekhono porjonto boro boro se poribesh noi. Debabo joran ekka guri thameye. Kintu ekhono porjonto puropuri no thamai, thajar thajar jor. Te ei obosta amar Donpara Gonogiya sagalar obosta. Aja gorong dek dek anoro senekke hono osubide nw or. Te tomar ekkana mui amar iye dihong obosta degangor. Jekke jor diye, se joror somoyor video footage age, video gora oye. Homba homba iye gaccho, Arjun gach. Ei Arjun gajo bagolani bile hamot lage. Ekko buro manuj agede sibe. Mana gorle no suni, habi habi nejai, hiju iye obosta harap guri de iye. Tomare jigun mane hi hoide par hokka guribatte hoda hong, ei hijol gacchun, igun olode hijol gach, hub dole utton, igun no lagey ami, automatically utton, hintu ekkan dol protection or. Ei, indi pani joma, pani bangi poregi, iye, Desonagoro salanottun pani poregi, indi dokke obosta gore, juri or, hintu temon boro dhoronor hi hoti no or, no or. Tumi so, amar homma homma gaj agon, homma gacchun ekka guri so. Hintu ja hok, sarbik poristiti ekkana guri degebatte hi hoide chesta gorongor. Tumi, tomar judi net thai, debabo judi iye no gore, perang no gore, tomar seni yo direct live dinedi update di paribi. Bej noi hintu abar, besi noi. Sotorkota, sochetonota sristi guribatte mane dorkar, dorkar te ekka iye gorana, update dibatte. So, homba, sudu suri gajo. Ei je obosta. Iyen olode sigon ekkan pot. Jara agedi indi uddekkoi. Hiyong Buddho murti bondona no gottak, Buddho bondona no gottak. Er degile no degette dokke guri hiyong hottadi jedak. Ei sigunore hiyong hodi no ecche ongor. Tumi hiyong hodi no eba, karon eni olam nei. Ei pottanodi jeyo hoi, ekkan pot habi de de. Shanti Bijoy babu. Te hi hoide habi di. Ekkene pottan hub dole gurinei adi paron tara. Tobe ekkene amar jehetu redor moddhe ekta dita moddhe hi hoide durgotona gode, senotte iyen purono, purono iye hattolai de pagi pagi ekkene. Senotte ami ekkene ret 8-tar pore, ret 8-ta hote benne por noi song hiyongot, ei hiyongot ejana janagan hub iye de bes dorkar no ole ami mana gojje, onurot gojje, hojoli gojje. Karon sena osena, porichito oporichito senne iye noi. Karon honna gore hono thik nei se dengani, sodor bodor hamani, jehetu battery ekko hedon doi. Ar hi hoide sound box ekko nejeyon, senne ret dorjabo, dorjagani ami obossoi hi anni manuccho, ami hoddur sohoj sorol. Ami dorjan noyo bani, ene giri lage, collapsible lage, tin tala building-or hi hoide iyegani. Ami hulo guri gum jei sada mone sada dili, sababik bhabe. Mane, senne no obo bilinei, pujjo Bono Bhante ekka pobitro sthan, sadhona sthan. He, iye de ebong hiyong. Te siyot hono jone senne guribek ami babi no pari. Te jar karone ami hi hoide sababik bhabe gum jei. Te gum jenar prekkapote hi oye? Ene ei ret 2-tar porendi ei dorojani bairettun hukkun lagei didoi. Manuj jadon doi. Mui gum geleyo, hi olo, ekka guri tos gojjede, mane dorojagan aborade, ekka guri ye sobdo gojjede. Mui sange hono boiror harone siyeni or nahi siyen bappong. Hintu jeredi sange hi doran abora jeye. Mo rumo dorojan abora jeye. Te rumo dorojan jekke abora jeye ekka udine sange, na hil mari don. Ei hil mari denar pore pore Dino Bongsore phone gojjong. Ei sottun. Te more do doran hil mari don, ekka huli dagi. Ar ekkana hone hoi. Hoide bhante, moi no huli do, iya, hil mari don hor. Moi no mari don hor. Ei obosta. Te jekkene thai no mari don, thai no mari don, bekkan degilonge mari dilak. Te hugurbo elo, ei hugurbo elo, te hugurbo elo. Dorano sogi, hintu te hobor no pai, karon pojimedi doran di ecchon. Dengun, mane pajigun. Te jar karone ei obosta oye. Te goda hobor lolonge, mane bekkani dorojani hil mari di jeyon. Bajjo ola mui tar peyong, mui judi tar no pedung, obosta olun. Sinye goda hi dan box un hedi lekkune. Ye upai nahi? Ta iya pakgoran bile hi thik gojjon na? Tegenun thik gojjon na? Helle de? Pakgoran bile bangi, iya tegen bangi bojje de ekku, ese. Ibe olode otto sompadok Pala Singh ecche. Toma committee manuchun tumi so. Onnanno hi hon committee manuchun ekka gop de para oide ai. Sobhapoti sompadok pele, committee daitto pele, mane emon obosta hobar moto no, bhikkuguno ugure mane hi hoide hobordari goron, ba hi hoide bhikkuguno malikana nejanne ai tara. Te muloto olode committee, hiyongor committee mane olode oi sebok dokke, bhikkhu songhor sebok dokke ai, songhor sebok jara ekonisto daitto palonkari, mane hono hoti no goron, hiyongor mane hi hoide gom san, bhalo san, mane bhantegunor suk subide sei don, hub sroddhaban, dan dokkine goron, ebong antorik sil palan. Te tarare oi mane hi hoide daitto de jai, te tarare daitto de jai. Hintu judi oide oi bhikkhuguno ugure hobordari guriye, bhikkhugunore hi hoide tara doge doge saleye, te se Ponchosil dharigune judi hi hoide 200 150 sil mane palan guriyegunore songsar thegi jigun mane agon. Te siyenor karonan age. Te jemon ekko bhanter iye olode tui Ponchosil dhari, Ostosil dhari sini hi hoide bibesona guribar age tore nijore nije bibesona gor. Tui do songsar jibonan thek guribattei, ei thek gurinei guri, songsar jibonan thek gurinei guri nirban jebatte tui probojje oyoj. Tahole tor hi ore pelo se somosto dhon sompotti hobordari gorana, manjore hi hoide, manjo ugure hi hoide netritto dena, sigena, porana, bujona hi? Muloto amar olode paromi porikke sebattei. Paromi nahi ko bole korona ko hela, paromi purnota hetu sado ebela. Paromi puron guribattei amar probojje jibon. Mui jen bektigoto bhabe mui hin hongotte mui. Mannye hin hoi no parim mui. Onek jone hi hoide sur dayot guri guri ejon hon, hi hoide mogo loge no jinei. Gorot hojje bajinei bap ma hoda no suninei sanye ejon hon. Te hi hoide somajot bejal guri guri ejon hon. Hintu mo bektigoto beparan olode mui lega potte potte ek somoy mor mone hoide pujjo Bonobhante dejona suni suni mane je hono mutto mui muri parong, sette har iye ekka probojje onei mui mane hi hoide mrittuttun hono, mrittu adottun hono baji parong ni hono. Jormo jora bedi mrittuttun hono mukto oi parong ni hono, se uddesho loi probojje loyong mui. Poile olode hetu guribattei 15 dinne probojja. 15 dinotte probojja loyong, jomo subo sidu. Te gom lagene thakke thakke. Attodi bhante hoide tui hi hoide ek majo moddhe decision neja. Karon sekkene BA pass no ole hi hoide pujjo Bonobhante sthayi bhabe probojje guribatte no de. Te Saga Biharani je hiju, bisesotto Sodananda Bhante, te hiju sar di peye, karon dek dek ar hodani je mane te hanot borai ba kheyal gore, senotte te sar dinedi te iye gojje. Te se sujoge mui mane hi hoide te sekke Nando Bhante sekke Diginala jeyegoi obossoi, Jomosugottun. Te Rajbono Biharodi dega sakkat guri guri Bhantettun onumoti loyong, te Debodotto Bhantettun probojje oyong. Te Debodotto Bhante age tara hi jeyondoi. 25e nahi 26e June, se somoye do mane mor sedokkani dole mone nei. Tara jeyondoi, jeinei jei attodi Bhante sekkene 5 borsa na 6 borsa, 2000 salot. Te hi hoide, te Jomosugor oddokko daitto elo. Te Debodotto Bhanteyo 9 borsa oyede, more sromon guri di jeyede. Manye sire dibatte Sodananda Bhanter onumoti krome. Te attodi Bhante elo, to te hoide ek majotte decision neja thebe na jebe. Te mui ek major moddhe aro hiju sotto de oye, porasona guribatte, Ucchoro Sutrobo, Kayagata Smriti Bhabona, Anapan Sriti Bhabona, igun mui hosto gora pojje. Sutro guno mono bura hocche. Te mui chesta gojjong, chesta guri uroi. Ek major pore mui hotte aro them bhante. Te ek major pore them hone hoide Nanda Bhante eja poribo, te jodi onumoti de oi te paribi. Ei bhante borsa basor pore kothin sibor dana denei. Te hi hoide tattun onumoti lonei lo hoide. A palle thak. Hi hoide no guri ono poribo se hoda hoye. Palle thak. Te thakke, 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 thakke prothom Sroddheyo Nanda Bhante loge 10 din ekko Bidarson Bhabona course-ot ongshogrohon gojjong. Motamoti janang no janang guri pelei sekkene se jomo sugo sidu sigon sagon kutir bajos, baj, iye de iye thube thube seni guri peye, mane kutir guri guri ami bhabona gojje. Motamoti sen jiyegoi dole sofolotar sathe sompadon guri parinei mor promotion oye, promotion onei Dighinala jei peyong bhante loge. Te seittun dhurinei mane hi hoide dirgho ecche 25 bojor probojje jibon. Tahole ekke probojje jibon jeinei mor mane hi hoide obhiggota olode sadharon dayok dayika tara honodin bhikkhu ekko jibonan tara upolobdhi guri no paribak. Jemon hi hoide jor utte de ai tottun. Tottun jor utte, tottun jodi jor utte de oi, tui nije mane hi hoide jiddur upolobdhi guri pari joranor obosta, tor body anor iye obosta. Hintu arekjone honodin siddur upolobdhi guri no pare. Te hajei getto obosta se so hi obosta oi. Te hajei te sei prekkhapotte mui homme olode 237 sil palon gorana ba probojje jibon obiromito guri thana eto sohoj bepar noi. Te sot jodi ekko Panchashil dhari manye sibe jei hok, khomotasali jei hok, jar tar khomota jeddur thok thok, te hi hoide honodin sen hi hoide control gorana, niyontron gorana sombhob noi. Tar se hi hoide, he, thik age, ekko sroddhaban upasok hisebe te hi hoide prarthona guri pare, edokke edokke mane dega jar, suno jar, abedono guri pare. Buddho amolot do ninda somalochona gojjon dayok dayika une, te Buddho te sen hodokkani bisoy, sanghik hi hoide bisoyani, bektigoto jibonor hi hoide bhikkhugunor obostani porjobekkon guri guri te binoy prokapto gocche. Te hajei ei obosta, mane hi hoide, ekko sadharon dayoge honodin ekko bhikkhure songhore do noi oi, bhikkhure control guribatte sana siyen ekkan mane hi hoide birat jogonyotomo ham, mane uddesho gom noi. Ebong bhantegunoro dayokkune hoi hoi sroddha goron bilinei ekkebare mane hi hoide tara ugure horgo osto ona siyeno thik noi. Mane motamoti hoda uboyor moddhe ekkan somonnoy gurinei solana dorkar. Ar amare probojje loide sen loi bile hi hoide ami ekkebare ekta hissu olong. Sen bhabana thik noi. Onek somoy dega jai je bhantegune Buddho bondona no goron, hi hoide, broto uno palon no goron, emon dangor oi jannoi. Jemon sroddheyo Bonobhantere do ami sabekko doi di siyong hei hui, mane hi hoide dayokkune guri don, tara hi hoide hajei don, bekkani guri don. Te hintu tar sisyo ijebe bektigoto mui jodi siyen Bonobhante dokke guri solibar sange oi, mor Bonobhante dokke guri hudur jibon jabon gojjong siyen sa puribo, ujug gora puribo. Te hajei ekoi bhabe hi hoide bekkune sroddha guribo siyen hoda noi. Te muloto ekkan sroddha somman lonei loi jar jar mojjada ragenei rage solana mane hi hoide gom bilinei mui mone gorong. To punnarthibrindo ba dorshonarthibrindo, tomare jiyen hobatte sangor mui, senekkena guri tomare mane hi hoide iye guri dong. Ei je obosta, iyen olode mo mane hi hoide room-o dorojan, thik edokke guri phak gurinei elo. Ei dur guri ene phak guri elo. Te jekkene dutto bo enei, mui do gum jangor. Room-o yo so hi obosta. Eto jak jomok guri no thang. Te jekkene ene, eni ekka sobdo gojje de. Te ekko mari jeyegoi. Te jekke iyan mari jeye, mui bidire to ar nigili no parongor. Ei se ekka jino bongsore seyong, mane phone guri. Te hoide bhante obosta harap or, moi ibeyo, mane mari den. Te ami ekko system gojje. Ebong tomare sige dongor se system-an, punnarthibrindo ba dorshonarthibrindo. Ei je ekko sigon ekko dibe, ekko sigon ekko dibe guribe tumi. Te sibere hi guribe, ei iyot lagei dibe. Iyen Suman bhante gojje de, se dekkong Rajbon Biharot ta ode. Ei je dibebo ibe, ei je dibebo, ibe jodi tui hi hoide dibe di thocche oi, tahole bidirettun hukko mari paribi. Bairettun ar te ibe ar sindi dugei di no paribo ar. Te system-an ekka monot rago. Ei hukko ar mari di no parle bairettun ar te tala mariyo di no paribo ar, ei. Tala mari di no paribo ar se. Ei se ekko dibe, sangma hoda dibe, ei se dibebo tumi hi hoide ekko, ei hoyo pare, ekka soch soch guri golle obo. Ei je dibebo mane hi hoide dinedi thoba, iyen ekka doribar moto, hobar moto system rageba. Te jar karone sibe dibedi tole ar te hi hoide bairettun tala mari di no paribo ar, he. To ja hok, amar so indi gate-to ibe yo hulo elo, edokke guri elo, ikke do doran bani tha jai obossoi. Te iyot olode bidyut tohobil, iyot dan baksu agon. Muloto igun, ei dan baksugun huli nejelokkune ami mone hojjedi olode. Ibe olode ekko sikka tohobil, sikka tohobil, pindu paniyo tohobil, bihar unnoyon tohobil, bhikkhu songhor sikitsa tohobil. Ei olode mane amar dan baksugun. Ar bej bile tenga ta agon siyan mone no hojjo. Te ei talabo ibe huli huli amare tala marana otte olode iya, sil mari dena otte olode ei talagun mane hulile huli obode ai. Jan mane mone gojjo. Te sot je Bonobhante sobibo age, te sogi age bolte gele. Se age, dek dek ele mane sur age dele yo. Te mane sigun dege. Mane ekkan bicchej hongotte abar siyen. Abar aro no hoyo aro Bonobhante degar siyen. Ekkebare iyot bikrito guri prochar no hoyo. To tar poreyo sei mujungottun tara je suru gurinei jelakkoi, mane biswan tomare siyen upolobdi guribatte mane hoi dongotte mui, he. Tahole eto mane sroddha gurinei iye goron, eto mane bicchej gurinei hi hoide, hi honde jon sroddha gurinei, mane tara bhikkhu songhore seba pujo goron, ei jemon ecche palla singot ecchon manuchchune, eto joror moddhe ecchon amare siyong di. Tahole so, ei sroddhe Bonobhante jormo dinot ei proggabo di ibe, Bonobhante ashirbad gorette, Bonobhante to aje aje, Bonobhante aje aje hoda hotte. Honna sobibo tulle 100 tenga dora beji heyong ibe mane iye sabe jugo. Pujjo Bonobhante jormo dinot. Te hotte hono bolo ani hoi. Milebo, iya, milebore mane hi hoide, hotte milebore bago dokke guri, hi hoide, babitte hoide, sabo dokke, bago dokke probojje jibonot pele male. Hoide hono muk lobo ne hono. Hotte bhante ashirbad guri no long para. Ei se sobibo di. Hoide Japani mile, Changma mile mone no hole Japani mile, hi hoide American mile, Russian mile judi ole hi guribi? Motte bhante je ekkui, je ekkui, aje mui mane grihi jibonot do sini no gorong, mor senne mon nei, aja gorong ei probojje jibonot yo mane hi hoide mui sini no gorim. To bej hode hode ekbar hoyong obosso bhantere, hamakkai judi mujungot pole bhante hi oi sajebo ai siyen. To so aro ekkan so, ibe gate to ibe. Tomar ekkore degongotte tolbi tolba. Mone goro tumi ami bana bana bhat hei gum jei. Ei je gate-to age, ibe Sadhana Alo ta, bhante thagode hi hoide indi gate-to baneye de. Amar indi pijedi nigilibar somibar ekkan mane system age. Tahole ei gate-to yo hulo elo, ei gate-to hulo elo. Ei indi, indi mane hi hoide side gojje goi di ai. Te mane iye gojje goi di ai. Ei mane pajei goi, mane iye goi. Sorai ba duskritikari goi. Ei je so, ibe hulo elo, ibe gate age, iyot ami Buddho bondona guri benne ole, belle ole, benne ole, iyot Buddho bondona guri. Te iyottun hede goi di ai, ei sorai iyottun duskritikari iyottun nejeye goi di ai. Iyottun nejeye goi di, iyot betara bo iyot elo, MLA par iyot sutro hoi jebe. Ei iyegune bekkun gum jadon sekkene. Ei iyot buji than, gop didi than. Iyot onyo somoy. Hintu ei enne guri, enne guri, enne guri di jeyede, ei je hokkorok guri mari jeyede sodi. Doroja ani hoitta. Te obosta harap. Te hi are ene tuiyo? Pire di tire iyot di jeyede enne guri o. Eh? Tare di jeye, tare di jeye. Obosta harap. Te inni ene bani, te inni ene no bano parapang. Te inni, inni no bano. Ebare bek bano. Tengagun are bajeyo. Amattun no sekke tenga nei. Asole iyot de punnatte brindo, sanye tenga thele mane iyot de amar ham gorana iye. Hi suru gojjoj de? Hi suru gojjoj tui, tor hi? Tor hi mada hedek, tor hi somossa? Hi suru gojjong tui no degoj? Jekhane sekhane hede mada gamana thing noi, bujoj? To totto sebar mone noi, totto suner mone noi, to skip guri ja, babu. Hi suru gojjong, bistarito tuli dhoro ta bisoyan hi oye? Ta hi, tor hitte mane hede, heye jolotte, mada, mon jolotte hi? Hi suru gojjong? To ja hok, ei bisoyan mane hi hoide tuli dhoro olode ami sebabe mane hi hoide iye guri elong. Eto mane hi hoide se hi hoide ekko mane manji sadharon grihi te jebabe hi hobo dhon sompotti proti lalahito thenei tei, mane hi hoide mohito thenei tei, boddo thenei tei, trishnatto guri thenei tei, mane griho songsar jibonot tai ami sedokke guri noi tei. Swabhabik bhabe ami hi hoide sadharon bichchas guri lonei loi, sorol bichchas tei, te se bichchasor moddhe mane seni gora oye sen hongotte ai. Ei joror moddhe se durgotonani hede gode paron ni, gode don di, te senotte ami ekka sotorko oye. Te mul hoda olode, ei probojje jibonot mane hi hoide, amar do gaj baj tole mane thana dorkar, thik age? Jekke dutang sil palebe, mane hi hoide, parami puron guribatte judi sacche oi tui, mane olo guri indi building-or bidire somene hi hoide no tebe. Te se khetre olode, ami jekkene mane hi hoide nijor sadine solibong, unmukto akajot mane hi hoide iye pego dokke guri uri uri sebatte sebong, sekke amar ei somosto bihar, hiyong hissu no lage, khomota daitto hissu no lage. Tobe dayok dayika gune jekkene pang guribak, bile bhante amar ei hiyonganot thago, jemon Bhogoban Buddho, te hi hoide prothom honna prarthona gojjede tare, Bimbisar Raja. Te Bimbisar Raja prarthona gojjede, tui judi gyan lab guri parecche oi, poile bijor hocche olode hi, tui honna, ta jekke lak pabi oyon, Bhogoban Buddhor Se Siddhartho obostai ai. Te Rajputro elo, te se sengera an degine degi. Te je mane de sonnasi bacche an degine degi Raja Bimbisar bidire. Te tui honna, tui ha pottun, hitte tui mane eni guri jare jare bone bone hinte guror. Te Siddhartho porisoy dede olode, mui hotte Sakko rajar ekok nondon silo putro don, ase ase ami gyan onnesone. Jen mane hoi, mui Sakko rajyor ek Suddhodon rajar pu, rajputro, mui mane gyan pebatte, gyan pebatte mui probojje oyong, den sadhana gorongotte hotte, sonnyas jibon grohon gojjongotte ai. Te se tare hoide tui judi mane honokkan hi hoide obabor karone judi probojje oi thacche oi, tui mor rejjot ai, mui tore rejjo dim, tui mane dole rajyo rajotto gor, tore raja ole sajibo. E sekkene hoide na mui rajyo donotte mane, rajyo donotte mui hi hoide songsar jibonot enji guri hi hoide no gurongor, songsar jibon thik guri guri no gurongor, mor bekkani elo, hintu mui mane soangotte olode jormo jora bedi mrittuttun mukto onei oi, mane nirban pebar ba hi hoide siro suk mane jormo jorattun bedi mrittuttun mukto obar. Ta haje siyen jokke hoye Bimbisar raja hoide, sale tui je uddeccho loi mane hi hoide iya gojjoj, to je loyoj mane songsar jibonot thik guri guri ei sadhona jibonot mane probes gojjoj. Judi sei somoyot mane tui siyen judi sofol oi parocche oi, hoide more ekkena hamakkai guri more ekkena bak dicche, more ekkena sunecche, siyen more ekkena hocche. Ei Bhogoban Buddho jekkene Buddhotto lab gocche Boishakhi Purnimar mane sei subo khenot 6 bojor kotor sadhona pore. Te hi hoide? Gurode, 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 poille do Ponchobogoriko sijjore desona degoi. Engotte tar hi hoide Bimbisar rajar mane hodan monot ucche. Ei prothom Bimbisar raja idu dorson dinedi, te hi hoide Bimbisar raja tare Benubon Biharan dan gocche. Te Benubon Biharan dan gocche, senor ekkan mane hi hoide prekkapot to tumi Tripitokor reference-ot mane pei paro, ba Tripitokor mane iyegan study gorle mane pei paro, iye hi. Bimbisar raja te Benubon Biharan dan gocche, hintu sei poroborti te tar ei pobu Ajatsotrur maddhome, Ajatsotrur dhara, rajar adese, orthat hi hoide Ajatsotru, raja Ajatsotru, Mogodh raja, mane Ajatsotrur nirdese, Debodottor prorochonai, Ajatsotru iye tare, ta poboi tare, Bimbisar rajare hi gojje, mane captive gojje, bondi guri thoye. Te se somoy hitte seni oye, ekke tumi babi so, Debodotto tare raja Bimbisarore bani thobatte hoye ebong Ajatsotrure hoide, te judi hula mela guri thadi oi, je hono muhurte tottun aro khomotan hari lobo. Mane raja pottan hari lobo, to babore tui bichchinno guri. Ei se somosto bissoyani guri guri emon ek somoy ecche goi, Bimbisar rajare do te dei no parer, Debodotto dei no parer. Indi Buddhor ahi hoide iye kotrittoan seye pebatte seye. Te Buddho obatte te mane bohut kisu te iye gojje, ei jala jontrona totte habeje Bhogoban Buddhor songho bhayettan gojje, Bhogoban Buddhor iye hoide pattor mele dinedi, pattor jabi dinedi, se pattoro tukuro purinei, pattoro hotta purinei uri Buddhor thengottun hi hoide roktopat oye. Te bekkan milinei se somoyot te iyen hi hoide Ajatsotrure hi hoye aro, tui do ei je Benubon Biharan to babe dan gocche, siyen do hi hoide Buddho age siyot, mane gojok guri age, te haje siyeno mane harilo. Ei somosto hodokkani bisoy loi Buddhore mane hi hoide najehal guribatte jeni je sokranto gojje Debodotto. Te siyot mane hi hoide, iya, te jehetu soturtho din labi elo, te hodokkani bilgi tilgiyo dege do. Te sei probabe Raja Ajatsotru te ta babore hotta gojje ebong Buddhottun mane siyen esposto mottun hi hoide clearly mui hoi di no parong, Tripitokor hon iyeganot age, tobe Bimbisar raja je iya, gyatigunor uddesye pani dalinei bar bar te hi hoide ucchorgo guri dibe je Tirokuddo Sutro bo age, se prosongoan judi tega otto hoda judi mane pori thagode oi, pori para pode oi, pori sode oi, sot pei jebagoi. Sei somoyot hiyong haraharit je obosta oi jeyegoi, Bimbisar raja do hiyongan dan gocche, te indi Ajatsotru te hi hoide Buddhore dei no parer, Debodottore dan guribatte sar, prekkapot lonei loi. Mane bibhinno kisu sot hi hoide oi jeyegoi, loba docche mane bisoy godi jeyegoi. Te siyenot alokke mui hobar sangotte olode, se jamiler maddhome hoito Ajatsotru te hi hoide Bimbisar rajare sap di, jagan tui har haiye ferot lo, Debodottore de, Debodottore mane sot ragebong. Orthat ekkene je hi hoide hiyong harahari, hi hobo, omuk bhante notok, somuk bhante notok je hoda batta ani ejer, se prekkapottan sekkeneyo mane hi hoide, iya, pudi utti. Te sei prekkapote Bimbisar raja te hi hoide hiyongan dan gocche, pani dalinei ucchorgo gocche, bhikkhu songhore hi hoide, ja kisu guribar sar sini gocche, getigun je hi hoide norogot porjonto, norogottun mane hi hoide iya, hi sobona dege dege dol lage lage, bibhinno bhabe mane ta ubotrob guri guri te hi hoide sar pedo, ei sei prekkapote Tirokuddo Sutro utpotti oye. Se Tirokuddo Sutrobor otto hoda tiga tipponi reni jogoi, siyot mane degibe hi obosta oi. Ta ikkine bottomane yo amar Rajbon Biharot je hiyongo jagan dan oye, Rani Arati Chakma, Arati Rai, te hi hoide Sroddhaboti Upasika Pujjo Bono Bhantere bes gurinei bhikkhu songhorette Buddho sason upokarotte mongolotte se jagagan dan gocche. Ar se jagagan hi obar elo, hi oye, hitte, henne guri dan oye, mane siyan Pujjo Bono Bhante tar desonat hoyekbar hoye, mui siyeni sensitive issue ani mui ar mane tulibar no sang, hole male aro ekkana bejar bejar ong ong on, opriyo sotto hoda. Te muloto ekkene sei raj poribarottun dan gocche jagagan. Asole hi bhikkhu songho nange dan gora oye, committee nange age, ba Rajbon Biharor nange age, nahi nei, tumi sini dole guri udgaton guri sogoi. Mor hoda olode judi Rajbon Biharan, mane hi hoide Rajbon Biharan judi bhikkhu songhor nange no thai, othoba hi hoide committee-r nange no thai, othoba Rajbon Biharor nange judi no thai de oi, tahole bhikkhu songho sot binoy kormo guri no paribak, hiyong tuli no paribak, hodokkani bishoy mane hi hoide included, mane hi hoide binoy somporkito bishoyani, te gengor gorode se somosto bishoyani loi mor hi hoide iye gora pojje, gobesona gora pojje, ham gora pojje. Bolte gele hi hoide Raja Babu sekkene te Raja Debashish Rai, Barrister Raja Debashish Rai, te sekkene prodhan upodestar hi hoide bishesh sohokari elo. Sei somoyotte hi hoide daitto dede olode jaga jorar daittoan dede olode bhumi bishoyok daittoan dede Nikhil Chandra Dewan babure. Te ebabe mane hi hoide tar je jaga age sottun 23 sotok jaga, agedi 5 sotok, ebar mane 18 sotok jaga niskor oye, bhikkhu songho binoy kormo sompadon guribatte ba gengor guribatte ja kichu proyojon sot mane guri paron para, binoy sommoto bhabe se jagan te hi hoide sima, ami sot sima protista gojjei, aro bohut kichu age. Ini hole male ekkana hi hoide iye laj gore horayo oi, mui sette hodokkani bishoy online-ot hobar mane no sang mui. Online-ot hoide bishoyo noi siyen. Subroto babu te judi hobor pai de oi jeni mane hi hoide, je dole gobesona golle hobor pebo. Siyen hi hobar sangor mui. To ja hok, ei ikkine siyot te bhikkhu songho aro obak, prai 70-80 jon sromon uposompoda lobatte iye gojjon, more iye hoyon je uposthit thebatte, Dhormopriyo Bhante ebo, uposonghoraj, mane Dhormopriyo Bhante ebo, puro Pujjo Bono Bhanter upadhyay guru, upadhyay guru na, uposompoda guru Priyodarshi Mahasthobir Bhante ebo. Muiyo uposthit thebar chesta gorim, chesta bongoi. Ar siyot mui hom olode je itipurbe je 100 jonottun ugure, 100-150 jonottun ugure mane, bhikkhu onei oi jara mane probojje suto onei oi tara, dikka guri thik guri guri guru thakur bodoli ondoi, uposompoda oyondoi, udogottobon sebat mane oyondoi. Sigun ekkebare mane idu tara nijerai mane hoyon, te tara siye song bajeyon, mui sromon, mui mane idu bhikkhu noi, mui tomare songodanot mane ongshogrohon gorong, iyen nor, omuk somuk, siyen tara nijerai hoyon de. Tara hono bhikkhuye tarare no hon. Binoyor alokke mui mane judi honge oi siyen tara olode hono ekko bhikkhuye, hono ekjon mane dayoge judi honne oi, tui do thiye songbasok, mane tui do bhikkhu noi, tui hitte bhikkhu dari, bhikkhu porichoy dinei de hoda hor. Se somoyot tara obakke more omuk songhoi sibe hobode mui omuk songho dara uposompoda prapto, tara mane hoide more uposompoda don. Jemon Dhormodhar Bhante angul ikko sini, tar bile angul ikko tudu elo. Te tare hitte uposompoda don de? Olode te sasonor upokar guri paribo, senotte tare uposompoda di don. Te hoide uposompoda dinedi te mane sasonor upokar gojje. Te siyot olode hono ekko bhikkhure judi hono jone judi thiye songbasok hon, mane bhikkhu noi hon, tahole te dusibo te noi. Tare judi te judi ojoggo onei oi, joggotahin onei oi, othoba ojoggo onei oi judi bhikkhu oide oi, tahole jara upadhyay guru soho uposthit songho thebak, songhotikarok songho thebak, tara se kobittan dibo, ami tara ei karone guri dei. Mane te enni upojukto ba enni ei obostai karone, ei karone ami bile hobor no pei, te thiye songbasok elo, te bile mane tirthik prosthan gelo, songho bedo gelo, matri hottakari, pitri hottakari, orohot hottakari, manobetor prani, je mane 11gan bishoy Mohaborgobot ullekh gojje age, se 11gan bishoy sompadon gojje hono ekko sottore judi mane bhikkhu guri docche oi, tahole sibe hajar bar tare uposompoda dile te bhikkhu no obo. Ar olode tare jara uposompoda dibe tara oporadgrosto on noi, mane tara dosi on noi de ai, tara songho idu jigune mane hi hoide iye guribak, sigun hoido mane kofiyot dibar na hitte guri dottui siyan. Dosi obakke oi songhotikarok songhoi. Tara jibe gojje, jibe oye sibere siddur mane sibe do dosi, doj do tara dorodon. Hintu pashe pashe songhotikarok songhoi oi mane je sot hi hoide iye obak, accused obak, mane dosi obak, oporadi obak. Ta aro olode, aro 32 prokar mane pudgol agonde jigun mane joggotahin, hintu tara gunogoto mane, ortat hi hoide, ei tara hode hiju sanghik bibechonar karone tara jodi uposompoda de oi, tarare jekkene bijor guribe, jemon ekko thegor, se ther pore jodi mane tui uposompoda doj, ba hi hoide leba leba ore jodi uposompoda doj, ba hi hobo, han, hal, leng, adur, bup, enni gunore jodi tui uposompoda docche oi, tahole sibe mane uposompoda dinedi songho mugot jekke poribo goi, tare jekke hobak tore honna guri di, te degei dibo bile mor omuk songho, mane songhotikarok songho omuk jagat age, mane tarai guri don more. Te sekke tara mane kobiyot dibanne olode, tumi tara hitte bhikkhu guri dila? Uposompoda, ibe do ojoggo, ibe do mane joggotahin, Ojoggo noi, joggotahin, joggotahin. Ojoggo olode ekkebare puro mane hi hoide te oi 11 prokar mane je pudgol agon siyen olode ojoggo. Joggotahin. Jemon hi hoide joggota lagette bile matric pass. Sagoriyanot joggota lagette bile BA pass. Te sekkene te mane class 8-ot pojje, class 10 pass gocche. Hintu tar osaiddo mane hi hoide iye age, meda age, buddhi age, progga age, te hamani buji, dokko. Se khetre tare mane hi hoide se sagoriyanot niyok de olo. Ui niyokkari songstha mane hi hoide lokjon mane kormokorta gune hobakke. Te bile osohai, te mane ekko muktijoddhar sontan, te bile ekko mane hi hoide bari osohai, bap ma nei, hintu osaiddo mane hi hoide amar prosasonot hamot lage, amar elakat hamot lage, amar upokrito, upokari manuj. Tare iyot daitto dile, jodio ba te matric pass noi ba BA pass noi, hintu tare je mane hi hoide motamoti te se BA pass or, matric pass or, mane hi hoide je joggota lage se joggota sompunno manuchor. Hintu olode certificate-an matro. Se joggota sompunno manuchor haman te guri paribe ijebe ami tare siyot mane hi hoide niyok dei. Ei sen tara iyegan dege pebakke. To siyot hintu songho oi mane hoibakke te oi noi. Iyot mui judi honge mui bhikkhu noi. Mor do songho aro songho hobakke tui oi ne noi tore hitte dilak. Jehetu more 11 jon bhante hi hoide iye guri uroi, jachai bachai guri uroi uposampada upojukto mane ghosona gojjon. Te haje se uposampada oyong de mui mor parami age punyo guribar mane sujog peyong je oyong bes bala. Te tui siyot mane aro mui noi, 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 noi goranagan siyen olode batulota matro. Siyen olode ekkan mare somine somi ta monanot, ta monanot mare jokke somibo, nanakkan mane de iye guribo. Te sei dhyan sadhona gorode mor bile ontorai obo, mui bile omuk bhikkhu simat mane oyonge sennoi more omuk guru ta horbe guri diye, omuk bhikkhu songe guri done sennoi mane mui mane hi hoide bitorkito om. Siyen olode monor bepar tor. Tor ene durbolota age, tor ene paramiyan nei. Se somosto hossani mane mono moddhe utpotti oi. Mono moddhe hi hoide pachan jinis mane hi hoide ottanto guruttopurno. Sini mono moddhe jor tule de. Poncho niboron hoi senore. Kamochchondo, bepad, sthenmiddho, oddotto kokritto ebong bicikitsa. Ei se bicikitsa-an tore hi hoide hi gorer, hoti gorer? Siyan olode maror ikko sonnor ham. Te siyot tui hi hoide hi guribi? Tui iti pi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇa sampanno sugato lokavidu anuttaro puriso dhammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Te Buddhor gun, dhormo gun, songhor gun soron gurinei guri tor punyo jibonot ja gojjos se hi hoide punyoani soron gurinei guri tui sei bitorkoan hadebar chesta guribe de. Se guru thagur bodole nei, tui udo pede noi, tui mane hi hoide sima bodole nei udo pede noi, tui mane hi hoide Buddho mujungot thenei tei udo pede noi. Karon Buddho mujungot judi thenei tei udo pedo, tahole hi hoide iya Debodotto senne no olo no, ta loge loge onek bhikkhu songho sodosso mane hi hoide bitorkito oi jeyon do. Te sini no olun. Tara mane olode sen paromiye gore, paromiye tani nejai, marboye gore. E paromi probojje jibonottun suto obatte sen mane hi hoide tar ekkan ekkan cause sristi oi, karon sristi oi. Jemon hi hoide, hi hojje baje udo jannoi, hi mane hi hoide bitorko se udine udine bap ma sik purinei jannoi, mok sik purinei jannoi, songsar jibonor proti lalayito onei jannoi, pagol onei oi jebandoi. Bibhinno karone probojjottun suto oi pai. Judi tor probojje jibonottun suto obar hetuan prokor oide oi, tore hono shoktiye mane ragei no paribo. Raja judi mane ede puji puji thai de oi, ei tore rajokiyo sompod judi de oi, rajokiyo asonot judi tore bojai de oi, tui siyot probojje jibonot tigi no paribi. Ar judi tigi paribar oi de oi, pujjo Bonobhantere so, tare rini so, te mane hi hoide probojje jibonot tigi roye, te margo phol ok no ok, dhyan sadhona je gojje, se somoy monobolan tar elo. Te sekke bhikkhu sima protistha guri bhikkhu oyede ujo te dhyan sadhona gocche de. Ar judi te 12 bojor song dhyan sadhona gurinei guri mane hi hobo udo no pedo, dhon podanot tigi thei no patto. Tare ui diginola jeinei je aro hi hoide hon songhoi tara, hon bhikkhuye tara utsahito, uddibito gurilun, mane hi hoide onupranito gurilun hoi sode. Tar gun gyan mane jekke prokashito oye, te bhikkhu songho hodonne, ede judi mane songhor moddhe iya, ontorbhukto oide oi, te to sajono bor dol ham guri paribo. Ikke sromon obosthai jeni gorer, te sittun bohu gune te sasonot obodan ragei paribo. Ikko sromone jen guri no pare, bhikkhuye bohu gune, sahasro gune, oporimeyo gune te sasonot upokar guri parede. Esenotte mane, iya, Sadhanananda Bhante nange, orthat hi hoide Sadhanananda bhikkhu nange, tare Rotindro sromonottun, sadhok sromonottun, bono sromonottun, te bhante banei diyon. To Bono Bhanter bada oye nahi? Dipankar Bhante hi bada oye, nahi hoide bhikkhu songho bada oye, na tar gengoran bada oyede? Bhikkhu simagan bada oyede. Te sini sompurno ekkan batulota matro, noi de iyeni. Ebong tumi no hoyo je more ekko diginatte ekko ubasika hotte, "A Bhante tui ei Rangamatte tumi bile tara honde, sigunore ban no de na, hugunore, jigune sil no palan, jigune omuk somuk, orthat mane hi hoide jigune Bono Bhantere hi hoide no manodon, omuk somuk hodon sin." Te mui hotte ubasika, sin olo ebbe dol nei hoda. Tui ekko patto ur judi ase de oi, ekkan dol nei hoda siyen hub mane hi hoide, mui mane hi hoide iya, ei toma idu sen antorik bhabe dukko prokash gorongor, ei hodan iye panangotte senotte. Ekko hugur judi patto ele male sibe judi asroy loinei thai de oi, tare banno dine se paribe tui hade. Te hi hoide igun mohan bhikkhu songhor mane hi hoide iye punyoban sotto tara eto mane hi hoide tara noi mui ekko mane iya bhikkhu rong habor dhari Buddho sasonot mane je agong. Te tui more banno dine thei paribi ni hoisa de upasika hongor. Siyen thik noi. Te haje tara nijerai honde olode ei siyong dile, sigunore siyong dile mane ede punyo no obo, kothin cibor dan gorile sigunore kothin cibor dan no obo, songho dan gorile songho dan no obo, osto poriskar dan gorile osto poriskar dan no obo, mui bhikkhu noi, mui mane ede edokke obosta, mui theyo songbasok, mor geng gorani omuk somuk mane geng goran noi. Te se somosto bisoyani no honei mui hobar siyong olode tumi dhyan sadhona guri so. Te jeni jigune seni hoyon, hoi jone dhyan sadhona gojjon, hoi so more, hoi so je mane omuge bile omuk jagat dhyan sadhona gocche, 10 din bile bidarson bhabona gocche, 1 mas bile hi hoide bidarson bhabona gocche, edok bojor porjonto dhutango sil paleye, jar karone tar chitto bitorko utpotti otte ei obosta oye. Muloto tara olode ei Tripitokko gobesona gojjon, onubad gojjon, nana proshno utpotti, Progga Jagat nange ekko bhante agede, Progga hi? Priyo Jagat nange ekko bhante agede, te hoide, ekko bhante loi hoide, hoda hole hoide bana torga torgi, torga torgi, torga torgi. Sarbo tuli de bile sanni, mane ekkan proshno gorle arokkan utpotti oi, mane ekkan uttor dile arokkan nigile oi. Karon tui je proshnor uttor nei, je mane je somossar mimangsa nei, senore loi loi somoy nosto gorana hono mane je mane olo. Pujjo Nonno Balandi hoide, Sroddheyo Nonno Balandi hoide, hodokkani bisoy Rajbon Biharor hodokkani bisoy, tai jodi tuli dhoron di oi, ami bhikkhu songhor pokkottun tuli dhori di oi. Te hoide sen loi mane hoide matamati no gorana bala. Tui to mane sillo palang gor na tui. Accha Bonobhante idu probojje oyong mui. Bonobhante siccho onei oi, bana Bonobhante siccho onei oi, batte pem nahi mui. Bana Bonobhante siccho nangannoi mane thele male more hi nirban jei parim nahi, margo phol pem nahi. Asole do tottun mane de Buddho siccho ole bana Bonobhante noi. Buddho siccho onei oi tui dhyan sadhona no golli, chesta no golli, toddo mane de nirban lab guribar hetugano ses, mane no obo. Ar agede hetugano tor mane hi de horos oi jebo de. Oi Visakha jemon hi de ei ye ta sorbore hoye. Te mane basi, basi mane iye har, haddo har. Ei senne amaro basi haddo haide olode probojje jibon loye, Bonobhante loge loge agi, ba ekko omuk bhante loge agi, somuk bhante loge agi, Buddho sasonot agi. Hono dan sil bhabona yo no gorongor, sil somadhi progga yo no gorongor, benne bile Buddho bondona no gorongor, bodo no palangor, agong game heli heli, agong mane sodor bodor guri guri. Mane onek jone hon mile loi hoda hoi agon omuk somuk. Bektigoto bhabe mui hoda hong no hong no do hoi no parim. Hintu olode kajer somoy kaj, khelar somoy khela. Iyen kheyal raga poribo. Ekko bhante do Euro Cup solette mui senne hi hoide sidu deyong tara idu. Ekkana iye somoy ai, mane Covid solette sekkene. Te mui tara hi hoide ekko upasika di pade ijebe aam, mane phol mul, hi hoide sol. Gari anot tuli don mui se hobor dora jeyonge hinjang guri agon. Senne Euro Cup solette mui hobor no pang. Te more hi gojji, mui nangan hoi hoi no dongor. Ta kutirottun te nigili nigili enei more baire hoda hoyegidi, bairedi hoda hoyegidi. Sekke ekko 18-19 borsa bhikkhu mui. Tumi babi so, roommo bidire dagi borebar hoda dure thak. Roommo baire eni doran bondo guri guri mane molle bairedi hoda holo. Mui sinne kheyal oi no gorongor je ecche Euro Cup soler. Benne diborot jeyonge ai. Siyong jodona hoda hudu hebe, hi gojjo, hokke eccho sini hoda bad. Mane molle hoda olode tei tei. Te ei obosta te se bhanteun judi ekkene hide bidarson acharjo, dhutango acharjo, dhutango dhari, mane hide omuke oddokko, somuk mane hide porichalok, iyani judi mane title loi thande oi, ekka guri babi so. Broto jattun nei, sil tattun no tebo, broto sil jattun no tebo, tattun gyanan no tebo. Iyen Buddhor hoda, mor hoda noi. Tripitok reference aro thanabo. Mui sedokkani Tripitok reference dinei de noyo hong. Mui Tripitok pojjongo no hongor, no porongo no hongor. Mor ekkan sobhaggo, pujjo Bonobhantere lab peyong, ebong te jedokkani more sikke di jeni jeni guribatte oye, mui sini chesta gojjong ai. Pali College protistar bepare tumi hor, nangini paribe honna, bugut ade hoi paribe honna, senot mane daitto palon gojji. Proshasonik bhabe, hi hoide, sharirik bhabe, manosik bhabe, binoy songoto bisoyani lonei loi, mane hi hoide, honna bhumika palon gojje siyot. Ebong as a result, mor mane hi hoide bodnam oi jeyegoi. So babi so punnarthi brindo, ikkine media jugot janye gurinei mane hi hoide lara lari or. Ekkan dujchan mane hi hoide duj noi. Duj noi de sen duj prokash guribatte jeni je janye mane hi hoide manye do feeling, orthat hi hoide jagara jar, jaguni jar. Sekkene mui osohai elunge, osohai. Pujjo Bonobhante elo. Bhikkhu songho elak, mohan songho, tara hodar darai, tara dostobor darai, tara mane hi hoide ejalar darai, tara poramorso krome aman guri guri more jekke bisarot 10ta baje Buddho bondona guri guri ami sinne, belle sondar somoy Buddho bondona guri guri alochona gotte gotte 10ta bajje goi, 10ta mane hi hoide result mane hi hoide jekke ghosona gojjon more sasti hisebe mane hi hoide iye gojjon, punishment ghosona gojjon. Sutropat guri guri mui aro Bhogoban Buddhor nang lonei loi mane hi hoide iye guri guri mui mane hi hoide ekka bimorso oi jeyongoi songhor sap. Tar pore mui pujjo Bono Bhante jeyong sekkene 12ta, 12:30 bajeyegoi. Te Bhante jeyong mane hi hoide light-to jalei di. Te otte omuk darai duk pang, omuk darai suk pang no hoj bujoj. Purbo jonmo kormo pholo darai Bhogoban Buddho duk hosto peye hor. Purbo jonmo punyo darai te hi hoide sommok sombuddho oye. Te tor mor hotai baki. Ekkore jat gurinei mor mane hi hoide madattun, monottun se dugor bojagan, mono hostogan, songhor sappan hudu uri bojje mui hoi no parong, ebong pujjo Bono Bhanter ashirbade ei don podai dicchong. Ar ette, idu ette Gyanopriyo Bhante more hi hoide bol di, Boyun babu dagi loi hoda hoi di, committee gunno hoda hoi di, Soban Dotto babu mane hi hoide jogajog gojje goi, te phang gojje, phang guri guri ette more sotto bere Bhante hoide onno jagat ja, sot gele mane hani hani thebe goi. He hani hani thebe yongi, hintu hani hani thebe leyo je, iye, je sogoin haibar malaria, mada gor oi, bibhinno kisu mane hi hoide iye oi, action reaction oi daru hanat, hintu pholan gom oi pare. Te Buddho Bhanter ashirbade mui jodi Rajbon Biharot thedung, ei somosto jamila jore ne jore hoito habor pele gelung noi, Buddho Bhanter ashirbade mui idu enei mane hi hoide don pada dinei mor ekkene mane bekti sadin guri solongor mui songhor idu mane bhumika jiddur parong ragangor. Hoito mui senne hi hoide Tripitok onusare soli no parong, binoy onusare soli no parongor, sil mui dole guri pale no parongor, mor hi hoide songjomota nei. Mane hoi paro tumi, onek kisu hoi paro, mor joggota nei probojje jibon mane lab guri paro. Mui halon jekke nije mui bhikkhu jibon pebatte uposompodat porikke mane dungoi jino guri bhante hotte, tui 5 foot iyan, purocchi, tui badi de hobor no paj. Mui hotte bhante 5 foot ong nong sem boro hoda noi, tumi ashirbad golle, songho ashirbad golle, mui mane oi parim iyan bichej gurine at jur guri mane hoda batta hoyong. Te prarthona gojjong. Tar pore Bimalananda bhante hoyede hi, Bhogoban Buddhor somoyot rogi porichorjakari bhikkhunir moddhe ogro, ei mane srestho honna elo, ogro sthan honna mane hi hoide iye elo. Ekkan henni guri proshno an gojje, ortat rogi porichorjakari moddhe honna dangor elo, mane iye de sunam peye, nang peye, srestho elo. Oi Visakha jemon hi hoide iye upasikar moddhe srestho, ei sedokke guri ai, Onathpindika datar moddhe srestho. Te mui hotte bhante, siyen hi upasika noi, iye, sorry, bhikkhuni noi, upasika Supriya. Indro tante direct hoi chairman, tara chairman dagon. Chairman to awa jawa jiyan pai proshno no guri sor. Mane tare awa jawa proshno no guri. Onno somoyot onno onno bhante, iye dagi jekke mane proshno lobak, iye proshno guribak, onno onno bhikkhune jekke onno sromon prokkhatti-gunottun proshno goron. Ekko dore sodo bodo onde, girgiriyan. Huri belanne ojom budi najoi, senne obosta. Hintu mui sababik bhabe mane porikka didu pass guri pajjong. Jar karone 11 jon bhante moddhettun mui mane ide upojukto onei oi hi hobo pass gurinei guri tara se report onusare probojje jibon peyong, bhikkhu jibon peyong. Ekkene se bhikkhu jibonan 21 borsa mane ide hade gelung. Ebong hi hoide sromonor jibon soho mor 25 borsa bhikkhu jibon hade, iya, probojje jibon hade jallo. Tahole ei 25 borsa, 25 bojor jibonor moddhe 21 borsa bhikkhu jibon hadene hade, iya, sromon jibon soho songsar tegor jibonanor mane hi hoide 25 bojor habene, hajene hajei, hadene hadei, gongene gongei, Bonobhanter sannidhye tene, bhikkhu songhor sannidhye tene tei mui judi ikkine ekko Ponchosil no paliye dayogottun judi mane hi hoide binoy somporke hi hoide iye gora hange oi, sikka guribatte mane hi hoide binoybo sikka guri pangodi oi, sei Ponchosil nei dayogottun ba ekko upasokottun, tahole te mor ei probojje jibon hitte thana. Te mui hoyonge Subroto Raja ore hoj, more edu headman dagire hodok, Progga bodire tumi ban no do, gu do, adar do, tare mane iyot ban no do, siyong no do. Hiya? Atte edok bojor song probojje thenete judi aro bhikkhu jibon hi, bhikkhu sil hi, songjoto jibon hi, osongjoto jibon hi hobor no pai, tara judi amattun sikke de pore, amattun bujo pore, tahole ar tara pujine lappan hi? Ei siyen hoye hoyonge mui. To ja hok, iyen bej no tebo do, iyen habi dim mui jadi jadi. Tumi hono jonor judi proyojon thai, tumi iyen mane ede iye guri rago. Download guri rago, aro hoi dogoi, ei je hoyong. Dhyan sadhana gurinei guri orohot oi parile parajika apottiyo mane ede hade jaigoi, mane habe jaigoi. Sudinnor udahoron an sanyong. Mui no hong je ikkineyo siyen se parajika apotti gurinei guri tui hi hoide margo phol o paribe, nirban o paribe, siyen sanye noi. Ortat Bhogoban Buddhor somoyor je kahini, je hoda, siyen tani anyong. Ar Rajbon Biharor bhikkhu simano bepare hoyonge, judi Rajbon Biharor bhikkhu simagan oporisuddho oi, poripunno noi, tahole Bangladeshor hono bhikkhu sima porisuddho oi no pare. Adha ghonta desonar moddhe to seni habi habi hoyekjonor benefit dekkong, opromotto ekko dekkong, hi hoide Arjo Margo na hi, sigun olode Usala Bhanter mane hi hoide siccho, Usala Bhante mane mui tare hub sroddha gottung, Rajputro iye. Te jibonot baji thagode Bono Bhantere hi hoide ta deni patton, mane Bono Bhante loi tar hi hoide iye milgul noi. Ebong aro agon jigun fake ID, hoito onek somoy hi hoide real ID thei paron, jigune hi hoide ei hi hom, Bono Bhantere dei no paron, Bono Bhantere sroddha no goron, tar man somman, jos protipottiyan hi hoide ei hingsa goron, biddes bhabe hi hoide degon, noi diyen, noi benga soge san, siguni tara hena guribatte ekke Bono Bhante nei, ekke Bono Bhante sissoguno ugure iye guribak, mane agat guribak, ahoto guribak, nanakkan hojola haibak, nanakkan hobar sebak. Tumi seni loi kompito no oiyo, Bhante songho ebong sroddhaban sroddhaboti, Bono Bhanter proti sroddhaban sroddhaboti, bhikkhu songho proti sroddhaban sroddhaboti, dayok dayika brindo. Prokrito orthe tumi jodi Bhogoban Buddho dhormo songhor proti sroddhanito oi thagode oi, ibe Bono Bhante, Usla Bhante, ibe mane Rajguru Bhante, ibe omuk Bhante, somuk Bhante sini no honei, tumi Buddho dhormo songhor proti sroddhanito onei oi thago, se hojje baji dibar iyani no goccho, gom noi, sini pap oi. Te jotoi kichu ho na keno, jotoi kichu gor na keno, tor barsonik bhabe, kayik, barsonik, manosik bhabe tribidho darai tor sei je orjito punno sompotti, seni tore hide advance guribo, samne dige nije dibo, parami puron guri dibo. Ar tor sei tribidho dare okusol kormo, jodi hingsa biddes jodi gorocche oi, ta okusol hetu utponno obo, seni tore norogot diba debo, se hide dukkopunno jibon lab guribo, lab guri dibo, bipodgrosto guribo. Hono jone sot tore mane de bagi no obak, hono jonore tore mane tui iye de bak di no paribi. Hintu tore loi loi tor attiyo sojonune, gedi attiyogune, tor mane bongsodorune gome guri gorbor sate nangani paribak, othoba tara hotas oi jebakkoi, mo bappo, mo pobo, mo ajubo, mo hakkabo, ama bongsot ekko edokke mane murukko elo, edokke mane paji elo, edokke mane hi obo sontrasi elo, edokke mane harap manuj elo, te sasonot hoti gocche, dejotte hoti gocche, jadotte hoti gocche. Ar jodi mane hide gom ham guri thaj, gorbo guribakke hi? O, ama jadot, ama bap, bei, hakka, jedu, puo, mane edokken ekko attiyo, ama rokto somporkito manuj ekko, te dol ham guri jeye, te dol mane bhumika rage jeye, senno tara hi hoide hi guribak? Gorbo guribak. Ohongkar noi, dambikota noi, gorbo, gourobotar sote mada uju guri, nagojol guri, bugojol guri, buk pule tore nangini bekko dide. Aje se haman guriber mui toide hojoli gorongor. Amar hi hoide Bhante songho ebong dayok dayika punnarthi brindo, tumi sot debar ei joror moddhe, ei mane hi hoide durjogor moddhe amare siyong dibatte ecchon. Amare mane seba pujo guribatte ecchon. Amare jemon hi hoide siyong dibatte ecchon. Tomare yo ecchon hiyongot mane hi hoide jara dayitto agon, pala sigon. Hoito eno parleyo bibhinno bhabe tara hi hoide siyong haibatte mane hi hoide poran sotpodar. Hoito gotton madar gam pai pelene bugo era se je rane dedon. Oktor ami hebongoi. Sei siyongani hei hui amar hi koroniyo? Amar mane koroniyo ona usit dole guri sil palana, ontopokke mane hi hoide bhabona gorana, jiddur pare, noi de ini loi hi hoide sodor bodor guri no thana, ebong jot pai ojuktik torko torki no goranagoi, nedot jene je no honagoi, hi hoide hojje no bajanagoi, mane hi hoide biddes bhab sristi no gorana. Se settei be careful about yourself. Tui mane hi hoide tor bepare tui sotorko obode, onyo jono bepare noi. Dejor obosta tumi so, hi obosta? Ret 12ta 1ta helle do mane de, helle Rongpurot mane agun baje dile, dibatte jeyon de. Agun baje dile kunoi? Tara sotru babodonne ekkene nijor jat beyore, nijor mane de manuchunore, dejor manuchunore. Ami hi hoide nijorai sotru babir. Te haje ami hocche Bharodore duj dir, Pakistanore duj dir, Americare duj dir, Chinore duj dir, Russiare duj dir, othoba bondhu babir. আমি যদি আমার মধ্যে, আমরা যদি আমরা নিজেদেরকে, নিজেদের মধ্যে যদি আমাদের ভ্রাতৃত্ববোধটা জাগ্রত করতে না পারি, আমরা আমাদের মধ্যে যদি মনুষ্যত্ব বোধ জাগ্রত না করতে পারি, যদি আমার ভাইকে, বাবাকে, জেঠুবাবুকে, মামাকে আমি যদি শত্রু হিসেবে দেখি, আমার প্রতিবেশীকে যদি আমি শত্রু হিসেবে দেখি, তাহলে কিভাবে সুখে থাকবেন? একটু হিসাব করেন। সব সময় আপনি আতঙ্কিত করে থাকতে হবে, আপনাকে আতঙ্কিত করে থাকতে হবে। আপনি আতঙ্কিত থাকবেন যে কখন আমাকে ক্ষতি করবে, কিভাবে মানে আসতেছে। ঘুম যেতে পারবেন না, ঘুমাতে পারবেন না, খেতে পারবেন না, সুখে শান্তি থাকতে পারবেন না। কারণ সব সময় একটা ভয় আতঙ্ক আপনার মনে কাজ করবে। সেজন্য আমি অনুরোধ করব দেশবাসীকে, শিক্ষক শিক্ষার্থী যারা আছে, যার যার দায়িত্ব আপনারা তারা পালন করুন। রাজপথ আমাদের এত মানে ইয়ে নয়, প্রয়োজন নয়। প্রয়োজনে আমরা নামবো, ঠিক আছে, কিন্তু সব সময় রাজপথে থাকবো সেটা নয়। আমাদের কৃষক ভাইদের প্রতি বা কৃষক, যারা কৃষিজীবী, যারা যে পেশায় মানে চাকরি করতেছেন বা কাজকর্ম করতেছেন, আপনারা নিজ নিজ কর্মকাণ্ডের প্রতি নিবিষ্ট রাখুন। কারণ যে পরিস্থিতি হচ্ছে, সৃষ্টি হয়েছে, মানে রাশিয়া ইউক্রেনের মধ্যে যেভাবে মানে যে বোম ব্লাস্টিং হয়েছে, অস্ত্রের মানে মহড়ায় বায়ুমণ্ডল বিষাক্ত হয়ে গেছে, পরিবেশ নষ্ট হয়ে গেছে, সেগুলো একদিন প্রভাব পড়বে, পৃথিবীতে বিশ্বজুড়ে প্রভাব পড়বে। সেটা যুদ্ধের জন্য মানে যে অবস্থা, সেটা শুধুমাত্র ইউক্রেন এবং রাশিয়ার মধ্যে সীমাবদ্ধ থাকবে না, সেটা আমাদের বিশ্বের মধ্যে, বিশ্বের বায়ুমণ্ডলে ছড়িয়ে পড়বে, বিশ্বের মধ্যে প্রভাব পড়বে। সেজন্য আমাদের প্রয়োজন যথাসময়ে এখনও সুযোগ থাকতে, সময় থাকতে নিজ নিজ কাজে, নিজ নিজ পেশায় নিবিষ্ট থাকা, কাজকর্মের প্রতি, কি বলবো, মনোযোগ দেওয়া, একে অপরের প্রতি শত্রুভাব, বিদ্বেষভাব পোষণ করা আমাদের কাজ নয়। আমরা যদি সেভাবে থাকি, কাজকর্ম না করে যদি শুধুমাত্র আন্দোলন, মারামারি, হানাহানি, কুৎসা রটারটি, সমালোচনা, অমুক সমুক করে থাকি, ইন্টারনেটের মাধ্যমে ফেসবুকে থাকি বা ইন্টারনেট জগতে পড়ে থাকি, তাহলে আমাদের উৎপাদন হবে না। উৎপাদন যদি না হয়, আমরা কি খাবো? যথাসময়ে যদি আমাদের উৎপাদন না হলে, আপনি কার কাছে রাজা হবেন? আপনি কার কাছে নেতাগিরি করবেন? আপনি কাকে নেতৃত্ব দেবেন? সেটা হিসাব করেন। সেজন্য আমি খুব মানে আশ্বস্ত হয়েছি, বুক আমার গর্বে ফুলে উঠেছে যে ব্রিগেডিয়ার সাহেব রাত 2টার মধ্যে গিয়ে ওখানে সমস্যাটা মানে মিটমাট করে দিয়েছেন। আমি আশা করব সেভাবে প্রত্যেকটি দেশের প্রত্যেকটি মানে কোনায় কোনায়, প্রত্যেকটি অঞ্চলে, প্রত্যেকটি এলাকায়, প্রত্যেকটি মানে জায়গায়, প্রতিটি পরিবারে না হলেও প্রতিটি এলাকায় আমাদের সেনাবাহিনী, গর্বের সেনাবাহিনী বাংলাদেশ, যারা স্বাধীন সার্বভৌমত্ব রক্ষার জন্য দায়িত্ব নিয়োজিত আছেন, তারা জাতি, ধর্ম, বর্ণ মানে নির্বিশেষে সবার প্রতি সমভাব সম্পন্ন হয়ে কাউকে মানে পক্ষপাতিত্ব না করে দায়িত্ব পালন করলে কালকের মতো কোথাও সমস্যা সৃষ্টি হবে না। এবং যারা সমস্যা সৃষ্টি করার জন্য চেষ্টা করবে, তারা লজ্জিত হবে, তারা নিজেরাই অপমানিত হবে, তারা নিজেরাই মুখ গুটিয়ে নেবে। তো ধন্যবাদ সবাইকে আমার কথা মনোযোগ দিয়ে শ্রবণ করার জন্য, এতক্ষণ পর্যন্ত লাইভে থাকার জন্য। অনেক পরিশ্রম করলাম এই যে ঝড়ের মধ্যে, এই মানে বৃষ্টির মধ্যে। তো ধন্যবাদ সবাইকে, সাধুবাদ। Tomare bekkunore sadhubad, dhonnobad. Gom thago, je judi thago, jittun mane sor, jittun jittun e jabot bol dur, sigunor proti mor punnomoy ashirbad. Buddho idu prarthona ragei dong, pujjo Bonobhante promukho ontor punnokhetro bhikkhu songho ragei dong, mor pujjo jibon punnorasini tomare bilei dongor. Tumi eto hosto guri amare, amar pujjo jibone rokka guribatte chesta guri dor, senotte tomar jibonani dole guri surokkito thok. Sukhi o, sukhi o, sukhi o. Bereyo gi osubide nei, as priyo sibe Chakma nahi, mui mane ede bhante hoi no parong, Donpota Bono Biharot somoi guri dayok dayika so ebar aja age bhante. Sadhu, ecchu, welcome. Tomatte mane sob somoi obarito guri age ei Donpota Bono Bihar. Ai jehetu mane bhikkhu sema gorode Parbotto Bono, hi hoide Boro bhante, Parbotto Bhikkhu Songho, Mog bhante Songho, bekkunore mane hide prarthona gojjong idu ami hide ayojonot annei. Mot 52 jon bhante elak, mane Mohasthobir moddhe 12 jon, ami ei 12 jon elong. To bekkunor sarbik sohojogita iyot bhikkhu sema oye, sorkaror bodannotai mane ei sohojogitai mane sorkaror sodoy sommoti krome 3 ekor jaga goda niskor oye. Iyen Bisongama simayo hobari ami, Udok simayo hobari, jai kichu gori na keno, iyot mane punyo ham guribattei iyen obarito oye, sorkar pokkottun mane iyen hi hoide iye oye. Ebong idu pradeshik raja dokken amar headman Rupayan babu te siyot ogroni bhumika rageye, Sujit babu teyo mane siyot ejal di bol di, pasapasi ei elakabasi tara gorbito. Pujjo Bonobhante jehetu dhyan sadhona gojje, se dhyan sadhonar bhittite iyen mane 3 ekor jaga niskor oye. Ebong tumi chesta goro, tomar jaga do sedam dale mane sombhob ole, tomar jodi mane punyo thai, tumiyo mane guri paribe, iyot niskor gorana eto sohoj noi. Oi bekkune gom thakko ai, pittimir bek poranbolagun sugi odok. Sadhu, sadhu, sadhu. Kothai? Slow.